la Passem! Mes òc, que la Passem! Qu'ei l'idèa de córrer amassa. Per la lenga nosta. Qu'ei la quatau edicion. C'est les gars, c'est le vrai? C'est le vrai? Qu'ei ua corruda per l'occitan. La Passem! Sabietz com ètz? Que vien har lo depart de la Passem dab tota la classa d'Auloron, mès après que n'i a plen d'autas classas. Qu'ei tà har víver la lenga occitana. En purmèr que vam har 800 mètres, que tornam tà minjar e après que tornam partir. E qu'ei çò qu'ei qu'as a la man? Un ligam. Dedens que i a un messatge secret. La Passem! La partença qu'ei ua ocasion, i a un còp de projector sus la Vath d'Aspa, qu'ei important tanben de valorizar tot çò qui hèn las associacions, las escòlas, ací que i a biarnés qui ei ensenhat. Qu'ei l'idèa qui amassa la populacion e qu'ei aisit de córrer amassa, de parlar amassa, que hè partida d'ua luta, que n'i a lutas a har, qu'i a la luta de la lenga, mès tanben luta de la vita, donc qu'ei l'endret. A la fin deu dusau quilomètre, lo collègi de Bedós que s'arrèsta. Qu'avetz enveja d'arrestar de córrer? Que'm senteishi escaduda de cantar dab los mainats, qu'ei d'aquerò hèra, hèra hòrt tà jo. Qu'èra un aunor de'm perpausar de har l'imne, mercés a l'associacion Ligams e a Benjamin Bouissou, cargat de comunicacion, d'aver pensat a jo. Allez, qu'arribam, qu'arribam a la fin deu dusau quilomètre de Roger. Voilà. Ouais, on file à Saint-Jean-Pied-de-Port et on revient. La Passem qu'ei la quatau edicion, qu'a lòc tots los dus ans, qu'ei un petit moment qui s'inscriu dens lo paisatge gascon. Mès la partida trail, donc la partida corruda en montanha, qu'ei lo purmèr còp qui va aver lòc, a l'iniciativa de Vialana, de Flo, de quauques uns qu'an pitat aquera equipa d'amics. Nosautes que hèm montanha de costum mei randonada, mès aquiu que vam drin ensajar d'accelerar. Mès qu'avem monde, qu'avem ua amiga aquiu qui vien deu País Basco, qui ei vertadèrament ua corruda de trail, ua corredora de trail. E donc tots amassa, pr'amor qu'avem mei de partatjar aqueste moment, que's vam har aquera partida de trail de la Passem. Attends, attends, les autres, en bleu, là. Que son 16 quilomètres, que va i aver 800 mètres de pujada, mès qu'avem mei de baishada, 1100 mètres de baishada. L'equipa de trail qui s'ei pitat, que s'agrada la montanha. A la debuta qu'èm montanhòus mei que corredors entà har un recòrd sus 10 quilomètres o ben. E doncas, chic a chic, que son dens lo trail, qu'a aquera causa, sèi pas, que va har pensar drin com lo ski de randonnée l'ivèrn, de poder anar un chic mei viste o cadun a la sua vitessa, que te hè préner per un ausèth a còps o un animal, enfin. E donc, vertadèrament, mei aquò, tot aquò qui s'anima e de'u partatjar dab amics. Que vas passar tanben hèra beròi moments, que soi quasi segur durant las 2 òras o 3 òras de corruda, que va i aver un cèl blu, que va i aver un animau, que va i aver tota aquera natura, e que nosautes que crosam tot aquò, en profitar de moments atau naturaus pro magics e que s'adaptam en permanéncia, aquò que hè partida de la causa, ouais. Courir dans la montagne, j'adore. C'est les gars, c'est le vrai? C'est le vrai? Pichu pachu, pichu pachu, la Passem.